oso partidu berezia, polita, Kataluniaren aurka, eta bueno, ez da aurreneko aldia bereien aurka jokatzen duguna, baina bueno, aurten ere hori tokatzen da, eta partidu polita eta mente ona dagoen. Sí, és un partit molt especial, no? Jugar contra Euskadi, aniran companys també d'aquí de la Reial Societat i bueno, penso que la gent disfrutarà, haurà un gran ambient i bueno, serà un partidàs. Gutzako gure selezioakin jokatzea oso berezia eta oso polita, eta aurten gainea Albertoren aurka, ligan bai jokatzen duten beste arere baten aurka, eta bueno, este partida polit bat. Sí, a part és un partit on es junten molt bons jugadors de la Lliga i bueno, tant la selecció d'Euskadi com la de Catalunya té a les seves files jugadors molt importants que juguen en grans equips i bueno, penso que jugar contra Xavi, si juga a la meva banda o contra l'altre company serà emocionant. Bueno, Alberto, elkarren aurka jokatzen baldin badegu lasai ibiliko zea, ez? Podem fer un pacte, si vols, i bueno, de no agressió. Perfecto.